академик кырӟанъя конкурс «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания нырысьсэ ортчытэ. Малы солэн кулэлыкез вань шуыса юанъёс кылдо ке, зэмзэ но кулэлыкез та конкурслэн туннэ туж бадӟым, малы ке шуоно эстрада гинэ, туала эстрада кылӥсьёсмылы ваньмыз оло уг но тупа, вань малпанъёсмес улонэ пыӵатон вылысь, вот, мыным потэ, туала вакытэ кӧня ке уггес как раз тырмо таӵе кырӟанъёс академический исполнениен, кудъёсыз гожтылэмын вал 80-тӥ, 90-тӥ, 70-тӥ аръёсы. Калык пӧлын та кырӟанъёс туж но туж кулэлыкез бадӟым, таӵе кырӟанъёсты быдэстӥсьёс берло вакытэ туж но туж ӧжыт луизы. Соин ик ми мылкыд каримы Титовлэн юбилеез улсын но та конкурсэз радъяны, ортчытыны. Шумпотымон, нырысь кӧня ке кышкаськомыгес вал, адямиос кышкаськозы, туж ик пыриськемзы уз поты шуыса, но мылкыд карисьёс туж трос, нылпи коллективъёс но, кырӟасьёс но, бадӟым кырӟасьёс но, мылкыд карисьёс вань. Туннэ нуналлы заявкаосты кутон милям азьланьтӥське, 15-тӥ куартолэзёзь ми соосты кутомы, собере кырӟанъёссэ, дасьёссэ ини. Собере гужем ӵоже ми соосты бергатомы «Мынам Удмуртие» радиолэн тулкымъёсыз вылын, котькуд адями сётыны быгатоз куаразэ соиз яке таиз кельшем кырӟанэз понна. Нош сӥзьыл ини, йылпумъянъёс лэсьтыса, ортчытомы Удмурт кун филармониын концерт.